minu jaoks oli see, et usaldus inimeste vastu tõusis ja see on mul aidanud palju lihtsamalt nüüd elada ja rõõmu tunda, sest kõik on, no selles mõttes see hoiak on see, et tegelikult kõik on head, hoolivad ja toetavad inimesed. Anna ainult see võimalus või tuleme kokku ja teeme midagi sellist ja et see oli võimalus. Muidugi andis seda ka, et kindlasti mul oli mingisuguseid juba lapsepõlve selliseid noh, mingisuguseid selliseid kogemusi, mis ikka aegajalt tulevad ennast meelde ja kuidagi tõmmavad nagu meele mõrudaks ja et ma sain päris palju nende asjadega tegeleda, ehk ma sain nad nii-öelda kuidas öelda, no lahustada nad nagu ära, et nad enam ei sind ei muserda, vaid nad olid kunagi, aga tänasel päeval neid ei ole, sest täna on täna ja täna on täiesti uus päev, et see teadmine tuli ka sealt võibolla see võimendas või andis nagu veel jõudu ja tõuget juurde, et usalda ela selles hetkes, aga selleks, et sa selles hetkes saad elada, on vaja endaga tööd teha. Ja see on üks meetod, millega on väga lihtne tervendada ja ennast korda, nii-öelda korda sättida või nagu hakkad peole minema, siis ikka sättid ennast korda, et siis seal ka nagu triigid, nagu asjad, mingid asjad ära jälle, mõnus, ja lähed jälle ellu ja on jälle kordades parem olla.